what video file AutoCAD don't give it test the job test by AutoCAD review sheet test go you on the area multi-line test single line test multi-line test go you do command here no empty and as each of it do so like that. Your multi-test video chart option about the Balabaret. One job, long year, test ID video yare, test color you yare, the ID video yare, my test one. Right? Now the AutoCAD test video here. Notation machine test out to our test matter multi-line test single line test. No Yano are a drawing, from the drawing single line test from multi-line test college of the other Yalo, Omani, and the another one, the last don't be Yava. Majority SID, every Yames, what is your test and you Yame, something to Amai, of Chili Shiba. Multi-line test. To directly top your already. To tap your more final be our Side Yame, Sadacha, Sashimi, the road, Yalo, and the Wafa, by Mabala, Taiwan, don't be our road daddy, multi-line test. Not test viewer, your single line test. A single line test could be up in the road, enemy test. So single line test could multi-line test could come in single line test card over so where you guess would do the other video, single line test to be to TD and also be about T. Got a job of stuff on ABM. We are in to auto movie. We need to come up to auto job meet away. The art was decided. So I love how. He told an angle rotation and Libya. Rotation and go to zero target. Somewhere in the river. He might have started image. He told him challenge test execute. Joe, single line test, or key on one. Multi-line test will typically try to chart of city, like power. A single line test could be tried to Obama. Single line and multi-line for example. No copy good and good students to single line or Obama, no power, multi-line or power. So let me write about it. So multi-line test could be MD and other work, T and R. Which are Sai में SID में ये डेवलपमेंट टॉप ये single line test चलो मानो सर्विस में माने कहते हैं DDL ना सुनियो DDL ना पास वाई क्लिप में दुनिया ने को आपको कस्टम हाई क्लिप भी ले जा रहे क्लिप चाबी ले जा रहे जो साइक्लिक भी ले जा रहे ये आगे और रिलेशन ही करना आप इधर जो व्यू उठा रहा है agar rotation di jero agar auto movie la off lo movie ta ma bi me so chu ta slow down ni yi pi la ari single line test multi-line test ni da chi cha de side में में sai तो di ma jero du chi da pa le so multi-line test pa la jero ka the location of which and a line divided line is such a a single line is options per property pulse object
ဆွဲထားတဲ့ line လေးရောက်ရှိနေကျွန်တော်တို့ပြောပါပါလဲဆိုတော့အားလေးအားလုံးမှာကျွန်တော်ဒီသူ့ရဲ့ content တွေရှိတာဒါကိုကျွန်တော်တို့ property box မှာလေ့လာဆိုတော့ကျွန်တော် property box ကိုထိုးရနေပါပါတယ်ထိုးရဝါရဲ့ property box ကြားရပါတယ် property box ဒီ property box မှာကျွန်တော် no selection တွေထားပါ selection တစ်ခုပြလိုက်တဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော် line လေးတစ်လိုက်ကို selection ပြလိုက်တယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် user တွေလာတယ် color တွေမှာရောက်ဖြစ်ပါတယ်အများကြီးရှိပါတယ်ကျွန်တော် line type တွေ line width တွေပြီးကျွန်တော်တို့ဒီမှာဘယ် coordinate မှာရှိပါတယ်ဆိုတာပြတယ်နောက်တစ်ခုအောက်ကိုဆက်သွားကြည့်အောင်မယ် line ရဲ့ length ကဘယ်လောက်ယူရှိတယ်တကယ်က series ဒါလေးပြတယ်နောက်ထပ် circle လေးတစ်ခု select ပေးကြည့်ဦး circle ဆိုလဲ circle အတွင်း area ဘယ်လောက်ရှိတယ် diameter ဘယ်လောက်ရှိတယ်ပတ်လည်နားတွေဘယ်လောက်ရှိတယ်စသဖြင့်ဒါလေးတွေကိုပြပါတယ်ဒီလိုပါပဲကျွန်တော် test ပါလဲသွားကြည့်တယ် test size ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဒီမှာကျွန်တော် test size ကိုလာပြင်လို့ရတယ်ဆိုတော့900ပဲရတယ်ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုက width factor ဆိုတာရှိတယ် width factor ဆိုတာဒီ test နဲ့ဒီ test ရဲ့ကြားထဲက abuse 1.8 ကနေ1ထိထားတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော် test time ကိုစောင့် test time လေးယူရတယ်နောက် test ရဲ့ justification လေးယူရတယ် justify လေးယူရတယ်အဲ့ဒါဒီလောက်ပဲယူရတယ်အဲ့ underline ပိုင်းထည့်ရင်ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်လေးထောက်ပြီးတော့ရှိမှာခရစ်ချက်ချတယ် underline ထည့်ရင်ရှိမှာကျွန်တော်ကလေးဆို percent user underline shift ကကျွန်တော် 5 ကတွဲနေ percent ပေါ့ percent user underline percent c ဆိုတဲ့ diameter ဖြစ်ပါတယ် c ဆိုတဲ့ ဘိုးချုပ်လို့ရှိမှာဒါလေးတွေသိရတယ်ဆိုတော့t under မှာရှိတဲ့ box လေးကိုထပ်ပြီးလေ့လာလို့ရတယ် t under မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ဒီဘက်ကsample ဆိုတဲ့အောက်မှာဘယ်နေရာပဲအားဒီ percent d ဆိုတဲ့ degree စသဖြင့်ဒီမှာအများကြီးရှိပါတယ်လေးဆိုရင်ဒါဆိုတော့ကျွန်တော် test ကိုကျွန်တော် test site တွေချိန်လို့ရမယ် test တွေမျိုးမျိုးရေးလို့ရလိမ့်မယ်ပါတယ် test နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ပါရှိတယ်ကျွန်တော် property box ကိုပြီးတော့ overview list ပါတယ် property box object တစ်ခုရဲ့ property box ဆိုတာဘယ် object test မှာနေသုံးတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဘယ် object ဖြစ်ဒီမှာ rectangle တစ်ခုဆွဲတယ် select ပြီးတော့ကျွန်တော် control bar လို့ခေါ်လိုက်တာလေဒါ polyline line type တွေ line width တွေစသဖြင့်ဒီမှာအများကြီးပါပါတယ်ဒီကဘယ်လောက်ရှိလဲစသဖြင့်as ဘယ်လောက်ရှိလဲ property box မှာပို့ပြီးလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်တို့ဒါကကျွန်တော် property box ပေါ့နောက်တစ်ခုကျွန်တော်ပါရှိသေးတယ်ဆိုတော့ object တစ်ခု select ပြီး list ထောက်တာရှိတယ် align enter list ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဘာကြလာလဲဆိုတော့ဒီ object တစ်ခုရဲ့ detail ကိုကြာ level property box နဲ့ property browser နဲ့ custom လုပ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီမှာလည်းကျွန်တော် area ဘယ်လောက်ရှိလဲ parameter ပတ်လည်နာဘယ်လောက်ရှိလဲစသဖြင့်ဒါတွေတိုင်းပါပါတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ line polyline ဖြစ်ဖို့လိုတယ်ကျွန်တော်အခန်း area တွေပါတွက်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်း polyline နဲ့ပတ်ဆွဲပြီးတော့ select align enter list ထောက်လိုက်ရရတယ်နောက်တစ်ခုကျွန်တော် a enter ဆိုပြီး area နဲ့ဝင်ရိုက်ရှာပြီးရပါတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ modify command မှာ modify command မှာတော်လေးဆုံးသွားပါပြီ